Mario! Croeso i'r stream. Heddiw ni'n mynd i trio rhywbeth bach wahanol lle fi'n mynd i trio wneud rediad cyflym o Home Alone. Fi wedi ffeindio widget neu rhywbeth i roi mewn i gallu amseru'r y rediad yma. Felly gawn ni weld. So mae rhaid i fi, ni'n siŵr fi wedi wneud hwn yn gywir. Fy sgôr, wel, fy amser tro diwethaf oedd beth oedd e 40 munud, felly ie, bydd e'n grêt i gallu trio curo hwnna heddiw. A na i just ffeindio dangos chi hwn a roi e lan. Desktop. Okay. Yeah. Felly, shwmae Ciaran? Ti siŵr o fod yn cofio'r rediad diwetha a Home Alone, ond o'n i'n meddwl bydd e'n good i gael rediad cyflym gyda timer i gweld os dwi'n gallu delio gyda'r pwysau o trio wneud e fel speedrun neu rediad cyflym. So fi'n gwybod o ti wedi siarad am wneud y fath yna o fideos o blaen, a ie, credu bydd e'n lot o hwyl i gael go arni. Ie, fi'n gwybod pam. O, fi angen ffeindio JPEG. Right, dyma ni. Fe dyna fe? Save image as. Dyna ni, sorry man. Just cael hwnna ar top am heddiw. Felly... So ie. So dyw'r amserydd ddim wedi mynd eto, achos ni dal just yn potsian fi'n galw fe. Ond unwaith ni wedi dechrau, bydd ddim stop arni, so... God. O ie, dyna beth eisiau. Llenwi'r holl thing. Dyna ni. So, dyna ni. Okay, so... Right. So dyma yw rhediad cyflym gêm Home Alone ar yr SNES. Felly, ie, os dwi'n mynd yn dawel yn ystod y stream yma, y reswm yw byddai'n siŵr o fod yn trio canolbwyntio a trio curo fy sgôr, wel, fy cyflymder tro diwetha. Diolch yn fawr i Ellis MG123 am ddilyn. Y croeso i'r crew. Right, bant a ni. Right. Okay. Fi atgoffa fy hun o'r controls. So ie, bydd e bach yn wahanol heddiw. Ti'n gallu gweld mae gwyneb canolbwyntio. Oh my god. So, ie. Dyna bydd y prif gwahaniaeth. O bryd i gilydd, na i trio edrych ar yr... be chi'n dweud yn y chat. Dyna ni. Oh my gosh, dyna dechreuad da. Pam mae hwnna di mynd mor fawr nawr? Mae hwnna'n mynd... There we go. I roi fyna. Okay, sorry man. Dechreuad gred. Aha. Dyna ni.
So ie, mae hwnna'n gêm nes i tyfu fyny yn chwarae. A mae'n un o'r gêm yna lle fi'n siarad gyda pobl a maen nhw fel, oh my gosh, mae'r gêm yna ofnadwy, ond dwi wastad, mae fe gyda lle mawr yn fy nghalon i oherwydd resymau nostalgia mwy nag unrhyw beth, a dwi'n wir yn hoffi fe. Diolch Kieran. Mae'n amser di dod nôl gyda ni. Right. Sorry. Dyna. Fi'n edrych falle i wneud yr un fath o beth gyda Donkey Kong. Sy'n gwybod mae cwpl o bobl yn gwylio yn fans mawr o Donkey Kong ar yr SNES. Yn enwedig. Beth yw eich hoff ffilm Home Alone te? Dwi'n... hei. Right, fi'n credu mae yna un fan hyn rhywle, neu na? Na, oce. Fi'n credu mae Macaulay Culkin yw'r Kevin gorau. Sa'n fan mawr o'r boi arall. Oi. Na. Fi llenwi fe to. Fi'n credu mae yna un just fan hyn. Diolch am y cwac, Michelle Obama. Right. Fantastic. Right. Oi. No fan hyn. Dwi'n neud pethau fel na ddim yn helpu. Gosh. Falle bydd ni ddim yn agos. Ond os dwi'n gallu curo sgôr blaenorol, byddai'n eitha hapus. Achos so ni wedi wneud y fformat yma yn ystod y streams yn chwarae o'r blaen. So falle mae fe'n rhywbeth gallwn ni dechrau wneud a wedyn gweld os mae pobl yn y Discord yn gallu curo'r sgôr a dangos i ni fel tystiolaeth bod nhw wedi wneud heb twyllo. Mae hwnna'n bwysig hefyd. Ond just to meddwl. Weles i'r widget thing yma. Right. I wneud hwn, a ni fel, dyma'r amser gorau i drio fe. Dim game over though, so. Fan hyn oedd e, fi di bod ma fan hyn. Dal 3 bywyd y fi, peidiwch a phoeni. Nes i jyst anghofio am y boi ma, rhaid cael ei ddod draw a mynd dros y teganau. Dyna ni. Right, is i mewn fan hyn? Fi di bod mewn fan hyn. Fi di llenwi'r safe. Fi'n gallu mynd nawr. Beth ydw i'n neud? Pa i gwastraffu amser te? Siwr, mae hwn... dyna ni. Credu llygod. Efe llygod neu yslamod sy'n gynta? Yslamod. A llygod.
un gynta wedi wneud. Just i ddangos yn chwarae'r Super NT gyda'r controller greiddiol. So nid efelychwr, ond, wel, mae fe... Dyma lle, falle bydd ni'n trafod hwn rhywbryd arall yn ystod. Ni'n mynd i wneud fideo podcast a fi'n credu bydd e'n pethau i drafod yr FPGA as taw emulation yw e, neu'r emulation gorau posib gallech chi ddweud, achos y fath. Ond ie, Super NT analog, maen nhw'n wneud pethau anhygoel yn y maes. Gwybod mae pobl gyda yn hoffi'r misters hefyd. Maen nhw'n boblogaidd iawn. Achos maen nhw yn gallu chwarae lot fwy o'r consoles gwahanol. Lle mae'r Super NT just... Dyma hwn just ar gyfer Super Nintendo, a wedyn mae dych chi fe yr Mega SG wedyn ar gyfer y Mega Drive. Ond gyda'r Super NT chi'n gallu chwarae Game Boy... Beth yw e? Game Boy... Gyda'r... beth yw e? Super... Beth yw e? Game Boy Super? Super Game Boy? Super Game Boy? A chi'n gallu chwarae gemau Game Boy trwy'r Super NT. Just fel byddwch chi'n gallu wneud trwy'r Super Nintendo. So yeah. Oh. Come on then. Ti'n mynd i dod ar ôl fi? Fi'n hofio. Oh, na, just wneud am. Helo, siwmai, Steph. Siwmai, Emrys, Kieran. Pawb sy wedi dod ar y stream heddiw. Fi'n credu mae'n rhywbeth tu ôl i'r boi ma, so sa'n siŵr os oes pwynt. Daro. O, mae'n dadlwytho fe. Ti am chwarae Cuphead. O, Cuphead. Dwi byth di trio Cuphead, i ddweud y gwir. Felly, mae diddordeb dy fi trio fe. Mae hwnna'n gêm, fi di clywed bod e'n gêm andros o anodd. Fi di gweld, dwi'n hoffi'r steil cartoon sydd gyda Cuphead. Felly bydde eisiau chwarae fe rhywbryd. Mae hwnna'n rhywbeth i really ymarfer cyn gallu wneud just gorffen heb sôn am rhyw fath o speedrun. Ac sydd yma, so... Okay. So fi'n neud 10 munud. Oh god. Yn rhwystredig ond werth chwarae. Okay. Neu bendant rhoi cyfle iddo fe. Right. Come on. Mae'n wahanol, though. Ti'n fi creu y seicoleg. Unwaith ti'n rhoi yr amserydd fyna, a chi'n gallu cadw golwg o fe. Mae fe'n rhoi bach o bwysau, ond eto mae'n gwneud i chi ffocysu fwy. Ok, dim ond 7 ar ôl, come on! Felly, ie. Credu falle bod yna rhywbeth fyna? Na.
Si wastraffu bach o amser yn y lefel diwetha. Un yn marw unwaith, colli un o fy mywydau, ond tro arall oedd e'n pigo mwy o teganau na o'n i angen, i ddweud y gwir. Okay. Dyna ni. O na. Amser yw popeth fan hyn nawr. Daro. Okay, mae fi neidio ar hwnna. Sut dwi'n neidio ar hwnna? Na, be rhaid i fi just rhedeg, dwi'n credu. Right. Yeah. Okay, 7 ar ôl. Wyth, mae hwnna'n llawn. So, oes na un draw fan hyn. Credu ma' na... na. Okay. Fi'n credu ma' na saff arall draw fan hyn. Fi'n gobeithio, achos... Yeah, diolch beth. Right, 5 ar ôl. Come on. Biff. Hyn yw rif os wyt ti'n eisiau bach o tip. O na! Y rif yr actual enillwyr. O, mae hwn yn risky nawr. Mae 3 bywyd dy fi ar ôl. Oh, god. Right. Dim ond... O, fi'n barod. Si dyna beth fi'n neud. Fi'n trio casglu mwy nag sydd angen. Just ddim yn canolbwyntio. Come on in. Bant ni. 40 yw'r rif dwi eisiau trio curo heddiw. Fi'n gysau. Pre-cop. Ww. Mae rhaid chi bod mor gywir. Beth o'n i'n neud fan'na? O, dyna'r mechanig. Okay, so ti'n gorfodi nhw i wneud hwnna. So fi di... ia. Oh, fi'n cysau y boss yma. Fi'n credu ma' 'na sweet spot, though. Os ti'n aros... Efe fan'na? Ie, falle. Credu os fi'n aros draw fan hyn. Mae'n methu brifo fi. Dyna ni. Come on. Oops. Oops. Yay! Come on! 15 munud. Yeah! Da iawn, Kevin. Right, ni electronics wing, felly dyma lle mae stafell Buzz, os chi'n cofio'r ffilm. Mae Buzz mor gas fel brawd mawr. Beth mae'n dweud am fel... Gyda fe tarantula, fi'n credu, yn y ffilm. A dyna yw'r dywediad enwog. You're such a disease. O'n i'n cofio hwnna fel plentyn, meddwl, oh, ma' hwnna'n epic. Achos fi'n un o 4 brawd. Felly, ddim wastad yn ffynnu gweld pobl yn pigo'r brodyr. This... Dwi'n mynd lan fan hyn. Sim angen brifo fe. Okay. 8. Oh! Bydd hwnna'n handi rhywbryd. Wei! Pizza! Dyna ni. Un arall.
fanna. Cerddoriaeth hefyd. Ife nutcracker yw hwn? Os chi'n gwybod beth yw'r cerddoriaeth clasurol yma, dwedwch yn y chat. O, na! O, dia. Dyna ni. Boom. Rhaid bod rhywbeth fan hyn. Rhywbeth yn yr awyr? Mae jyst yn neidio allan bod rhywbeth draw fan hyn. Gwerth cael. Fi'n well ffeindio fe. Okay. Dyna'r... O. Okay. Ie, na i cael look. Achos dwi'n nghanol y bwrlwm Ciaran. Dwi ddim yn mynd i edrych arno fe. No, mae croeso chi roi'r sgôr lan yn y chat a byddai'n gallu gweld y wedyn. Ond na. Wff. Just brysio. Na ma... Oh, lovely. Bywyd arall. Just be ni eisiau. Pizza. O, mae'r Game Boy greiddiol yna nawr. Maen nhw'n werth eitha dipyn o arian. Game Boy greiddiol nawr. Tiwr. So chi gallu ymddeol arno fe, ond mae dal... Mae werth eitha, gwerth cadw. Os mae dych chi Game Boy greiddiol yn yr atig, wel, mae lan i chi, ond mae'n gwerth... Neud yn siŵr bod mam neu mam gi neu dy ci ddim yn taflu fe allan. Ie, mae yna rhywbeth arall i drafod yw... Mae yna rai stuff retro sy'n ar rhyw bwynt yn mynd i torri fel yn dweud mae CDs ambell i game. Mae yna terfyn, mae yna pwynt lle maen nhw'n mynd i dechrau stopio gweithio. A'r cartridges hefyd. Yeah. Right, 12 ar ôl. Boom. Fi'n credu falle na'n yn syniad i mynd trwy y gemau fideo 16-bit sydd yn oedd yn ffilms o'r 90au. Achos fi'n gwybod mae yna ffilm Karate Kid. Na, ar un o'r consoles. Ond... Fi'n gallu taflu hwnna. Yeah. Mae yna cliffhanger. Mae yna lot o rai iconic. Fydd yn lot o hwyl jyst i cael tro arno nhw. Dyma ni. So, 5 ar ôl nawr. Mewn ffordd, Ciaran, fi'n falch dwi ddim wedi gweld beth yw'r record byd neu beth bynnag, a dwi ond yn cymharu fe gyda'r tro diwetha nes i chwarae'r gêm, achos, credu byddai gweld yr record byd just yn torcalonis. Meddwl, oh my god, sa'n agos. Right, mae boi drwg fan hyn, dwi'n credu. Oes na? Na, fi'n credu mae tric fyna yw os ti'n mynd roet i'r ochr, mae y cymeriad arall yn mynd i lladd ti byth bynnag. Ww! A fi am y BB gun. Neu'r... A-rifle efe? Fi ddim yn...
Neidio, neidio, neidio. Na, paid dweud hwnna! Steph, di roi pwysau... Mae hwnna'n gormod o pwysau nawr. Come on, byddwch yn teg. Right, dim ond 2 ar ôl. Come on. Mae 9 dy fi. Oh. Gweld? Un dros... Just cael gormod. Wel, dim angen cael gymaint o hynny o... stwff. Cuddio... Tiad, dim rhaid cuddio'r stuff sydd ddim mor ddrud a hynny o maf. Wet bandits. Ddim wet bandits o'n? Yeah, wet bandits. Ah. Maen nhw'n cymeriadau drwy gorau 90au, dwi'n credu. Mae'n cheesy iawn, ond just... Un o'r ffilms nadol... Wel, mae pobl yn... lot o bobl just yn dweud taw ffilm nadolig yw Home Alone. A fi'n credu mae'r ail un yna. Wel, mae'r ddoi yn. So mae fi o gwmpas dolyg. Maen nhw'n... Ww. Right, bwgan. Oh, daro! Dacadara. Bwgan sy'n sboncio. Oh, yeah. Fe dyna yw'r... Oh, yeah. O, mae hwnna yn... funny. Right, amseru. Bwff. Yeah. Ooh, mae'n... Mae'n mynd yn agosach. Yeah. Oh, na! Oh, the tactic... O'n i'n siŵr oedd y tactic na'n mynd I gweithio. Peidiwch o bod yn baris. Cymryd y patrwm. Just... Yr un hit na'n digon I lladd fi, sy'n fi'n neud fi teimlo dwi'n methu fforddio cael unrhyw newid fan hyn. Whoa! Right, here we go. Biff. Oedd e'n fine right tan un olaf. So, right, fi'n gwybod am yr un olaf, mae rhaid fi symud Biff. Fe dyma'r un olaf. Oedd. Oh, yes! Yeah, come on, 35 munud neu bust yna. Mae Steffan di roi fel challenge. Da iawn, Kevin. Kevin! Yeah, bach yn sloppy. Oh, come on! Fi'r speedrun. Come on, Kev. Mae'n siarad gormod. OK, dyma ni. So, yr un olaf yw'r anifeiliaid. Dwi'n gobeithio. Fi ddim yn credu fi'n mynd I bwrw fy'n harged o gwbl. Right. Aha. Uh-oh. Mae hwn yn mynd I stopio fe. O na. Yep. Right. Credu na I trio mynd ffordd yma gynta. So, sy'n rhaid I fi... Sy'n mynd fan hyn? O, dyma lle nes I. Right, come on, speedrun! Rhediad Cyflym? Ni'n hapus gyda hwnna? Oh, na. Actio'r fam. Mae'r actio'r fam yn perffaith. Wel?
Oh. Ti'n ffansio actio'r fam wyt ti? Okay. Neu ydy hi'n actio'n perffaith? Oh. Right. Na. Sloppy. Deg. Fe fi dod nôl am yr un arall. Oh, na. Oh, na. Mae fi ffeindio'r actio ran yn dda. Oh, yeah. Yeah. Mae e'n ffynnu. Ymateb hi pan mae'n cyrraedd yr awyren a mae'n i'n hofio Kevin. Byddwn i'n hoffi dweud bod dwi ddim yn gallu uniaethu gyda hi, ond yn anffodus dwi gallu. Y foment yna lle chi'n... Fi di bod yna lle... Oedd dad fi, actually, oedd rhaid i fe pigo fyny daf sy'n... Oedd e'n 6 ar amser, ond mae fe'n 7 nawr. A chi'n cael y galwad really embarrassing na. Sneb di dod i pigo fyny dy fab. A ti fe, na. Mae'n horrible. Achos ti'n gwybod, nhw wedi bod yn aros yna, nhw oedd y olaf i adael. A ti'n fe, oh my god. Yeah, so, bendant. Mae'n great. Oedd hwnna'n lwcus. Oh my gosh. Dyma'r bit dwi'n credu. Mae rhaid i fi mynd draw fan hyn ddo i cael yr llyffant. Come on. Marw! Hwnna'n ridiculous. Oh my gosh. O'n i... Dyma ni. Just angen bach o... Defnyddio'r arfau sydd 'da fi. Dyna gyd dwi angen cofio wneud. Fine! Okay. Sdim angen ei arno fe, ddo. Na, dim byd. Kevin! Kevin! Oes. Come on! 30 munud. Sut dwi ddim wedi gwella gymaint o'n i'n meddwl? Oedd y Rhediad o'r blaen yn un dda, then i fi. Right. Come on, dal amser. Mae 6 bywyd i fi, falle. Dig. Right. Dyna ni. Come on! 40 wedes i, ddo. Steffan. Neu 35. Wait, 14. Fi'n nyn! Bod mewn fyna... Right, fyny ar bopeth. Un. Oh, come on. Tro 'ma. Ooh!
Merry Christmas, filthy animal, and a Happy New Year. Na, mae'n dda. OK, come on. Faint sy'n o'r 7 nawr. 32 munud. Yeah, dwi'n hoffi'r... Wel, mae fe'n neud y thing yna dwywaith yn dywe. Damn. Na! Digon o pwyntiau, bywyd ydw fi. Fi'n dweud hwnna nawr, os fi'n ddim yn actually curo'r game, byddai wir yn grac gyda fy hun. Oedd hwnna? Na, fine. 7. Pam mae ddim yn pigo hwnna fyny? Dyna ni. Diolch beth. Nes i ddim weld hwnna. 3 munud. Damn. Straffu gormod o amser ar yr tri ar ôl. Is un fan hyn? Please, bod un fan hyn. 1. Ddim yn gallu lladd e? Oh! Come on! 2 ar ôl. Hwnna'n pwerus. Dwi'n am gwastraff amser, dibyn bach. 35. Come on. Oh. Rhaid bod un fan hyn. Come on. Ble wyt ti, boi? Na, un arall sydd angen. No, 2. Ie, un arall. Ble dwi'n colli? Damn. Sut fi'n mynd nôl? So just rhedeg trwyddo fe. Beth? Yn colli un. Dwi ddim yna. God, come on. Dim ond un ar ôl. Fi di wneud hwnna. Rhaid fi wedi gadael un o'n nhw lawr grisiau. Oes yna un ar y couch? Falle. Na. About un fiding. Come on. No. Ble mae'r un arall? Beth i credu hwn? Gwirio'r boxes i gyd. Un ar ôl nawr. Rhaid bod... dyna fe. Gyda 3 munud. Right. Na. Dyma ni. Lawr grisiau yn gyflym.
cael... Na, dim GTA heddiw. Retro heddiw. Gyda... oh gosh. Gyda Home Alone. Ar yr SNES. Byddai'n dawel nawr i ganolbwyntio. Okay, dyma ni. Llygorau mawr. Oh! Oh my god. Oh. Waa! Ga fi fod. Urgh. Oh. Come on. I mwy! Yes! Okay, ydw i'n gallu stopio'r timer nawr achos literally fi wedi yn dechnegol gorffen y game. Just clicio trwy rhain i gyd. 39. Yeah, fi wedi gorffen e. So, fi ddim yn gwybod beth ni'n dweud fanna o ran... Oh. Come on. Mae ddim yn gael fi. Edrych, fi'n gwasgu'r botymau i gyd. Dwi'n gallu just skipio. Yeah. Come on. 38.52. Okay, diolch. Ti'n gallu cadw hwnna. Diolch. Oh, edrych ar hwnna. Edrych ar y llun hyfryd yna. HT. Dwi'n hoffi mechanism yma edrych. No jail can hold. Shut up, Marv. Shut up, Marv. Diolch, Eirin Enfach. O dan 40 munud. Immense. Diolch, Emrys Hobo. Diolch, Steph. Oh, diolch, Steph. The end. Right. Fi'n gallu troi hwn off nawr. Achos, yeah, mae di gorffen. A sgôr 1-3-2-5 dim. Yeah. So, dyna ni. Yeah. So, dwi'n credu, na I just stopio hwnna. Right. Felly, yeah, diolch am wylio a ymuno yn y Rhediad Cyflym yna o Home Alone. Yeah, o'n i yn meddwl byddwn ni'n gallu wedi wneud e'n gyflymach. Oedd cwpl o weithiau nes i colli bywydau. Ond ie, yeah, o'n i'n rusty. Fi'n credu, os ti'n neud y cwpl o weithiau cyn, yn amlwg chi gyda... Yeah, cwestiwn dda, Bogtan. A beth ydy llagor fawr cael unrhyw beth i wneud a Home Alone? Fi'n credu mae hwnna fel o beth mae pobl yn ofyn o, a beth chi'n gallu rhoi yn yr ystafell lawr llawr sydd yn, yn y basement, mae pobl yn mynd i meddwl, mae hwnna'n scary neu beth bynnag. So, chi gyda'r pethau amlwg, bwgan. Does dim bwganod yn Home Alone chwaith, ond yn yr ail, neu'r trydydd lefel, mae bwganod yn dod lan a lawr, a ti angen brifo bwgan. Llygod, fi ddim... Mae na pre-cop, achos mae yr brawd mawr gyda tarantula, a mae fe'n dod i... Yeah, achos ar un adeg, fi ddim cofio os taw yn yr ail un. Peiriant golchi dillad. Yeah, oedd hwnna'n creepy, oedd e'n neud sŵn odd a oedd fel... A boiler fi'n credu mewn un nhw hefyd yn yr ail un. Oedden ni wedi cael fy ofni oherwydd pre-copyn a cath wedi bwyta. Oh, right, okay.
Mae Bo Catan yn dweud, roeddwn ni wedi cael fy ofni oherwydd Precopin ac fy cath wedi bwyta fe. So, yeah. O'ch chi'n teimlo'n well? Ar ôl hynny? Oh, gosh. Yeah. So, fi'n credu na I gadle fanna am... awesome cath, yeah. Okay. Felly, yeah, na I gadle fanna am heddiw. Dyma yw'r stream lle ni wedi gwneud rediad a amseru game. Falle na I wneud hwnna gyda'r Donkey Kong Country, achos dyna'r unig game arall dwi'n gwybod dwi'n gallu curo. A gallai curo fe'n cyflym, y cwestiwn arall. Ond falle na I trio curo fy amser tro diwetha a roi'r sgôr I fyny jyst I wneud yn fwy cyffroes I fi a gobeithio I chi, ond ie. Felly ie. Nos fori byddwn ni'n wneud sesiwn arall gyda yn trafod gemau retro gyda Emrys. Felly byddwn ni'n cael just trafod popeth gemau retro o caledwedd, casgliadau, unrhyw beth really. Felly os oes gyda chi unrhyw cwestiynau chi eisiau gofyn, byddwn ni'n trafod popeth retro nos fori am hanner wedi 7. Okay? So diolch am wylio a gweld chi yn y stream nesa. Iawn, diolch Steph, Bo Catan, Emrys Hobo, Argoed Twitch, Michelle Obama, pwy bydd yn gwybod hynna, Amysaurus Rex, Kieran, Ellis, MJ123, I gyd am wylio, byddwn ni'n hefyd yn cario ymlaen gyda stream Super Mario 64 hefyd yn fel rhwng 1 a 2 o'r gloch yn y dydd. So, os chi eisiau, os oes diddordeb chi, dewch draw I wylio'r stream pryd hynny. Okay, pob hwyl, ta-ra, ta-ra.